Tadyant n Ɛeẓẓi Ṭikuk. Yili Ṭikuk zik-nni, yesɛa taqefḍant telha. Ɣef yedmaren-is tt-ittawi, d tazeggaɣt tɛedda. Yiwwas ad t-yeɛnu Ɛeẓẓi, yenna-as: "A ɛemmi Ṭikuk, wi bɣan ad yimɣur yimẓi, di tqefḍant ad aɣ-ifuk. Ihi nekkini tura, s rrṭal-is i d-greɣ, ad ḥeḍreɣ yes tameɣra, mi tɛedda ad ak-tt-id-rreɣ." Ṭikuk meskin ad t-yamen, iɣil d tidet i s-d-yenna. Yenna-as: "A Ɛeẓẓi, atta-yi, leḥbab i tegnit am ta." Winna seg wasmi i tt-yewwi, ur yeqqel ad d-yesken udem-is. Yeɛya Uṭikuk yettnadi, ulac maḍi lexbar-is. Taqefḍant-nni n Ṭikuk, mazal-tt ar Ɛeẓẓi ar ass-a. Wa iderran deg waya icukk, iger tamawt di lexla. Segmi ɛeẓẓiyen ass-agi, s tqefḍanin ttekkaten, d tizeggaɣin irkelli ay tecbeḥ ssedra-nsen. Ṭikukat qqimen akken, siwa taksiwt tamellalt. Ulac ɣef yedmaren-nsen, anef ad ṛwun tareṭṭalt. Ar ass-agi deg wass, yal mi ara d-yeffeɣ Ṭikuk, iɛeẓẓiyen ɛinun ffren, xali-k di tessirt ifuk. Wamma lukan ad t-yeṭṭef, ad yeṭṭef Ṭikuk Ɛeẓẓi, alamma yekkes-as ixef, yečč-it kan akken d lḥi.